Khongnang ngashi Leikai mapham masi 1891 da Manipur gi ningtam bamat na bagi damak lakhiba British ki akanba shafu akhoi gi Manipur gi ningtam bu manghal lage haduna sanghilakpa adugumba asauba Manipur gi na lanjao aduda Manipur gi ningthong mangna thawoi bidraba matam amada ningthau semba yawi haiduna kaisum changda awa phamda tahanna thambiramba adugumba mamai da ufai leraktraba matamda lanmi tharakningai leitraba akal thau kana kana leirige na thirakku matamda akal thau kana amata leiraktraba matamuda ufai leimandadna pambai leitabadagi kaisum changdagi lauthoga asauba matamdugi lanjing puren gi pham piraga mathawna maringjen ga loinana maki masa sebo khara loinana lanmi khara khakka loinana khongjom tana kumduna British ke adugumba safudu ngana bhona khiba adugumba lanjing puren aikoi punamangna ibudhou haiduna khangnaba Ibudhou Paona Brajabashi gi Aroiba Mathou-Mangam pangthokkhibagi mapham maduni khongjom lan phamba turba matungda mapham asida poraktana magi Mathou-Mangam Aroiba pangthokkhibagi mapham asibu semgat sagatpinaba leingaki maikaidagi karigumba khara tawbiyo haidana lamdam asigi mamang dagi leirakhraba club organization Meira Paibi aduga Leikai asigi ahalaman yauna aduga phado hendonga nungsijaraba paunamgi ibudhou asigi masa masu punamagna hotnatuna lakhibani adubu ngasi phawba Manipur leingangna amadi India leingangna haiba tare masi miyeng changak khidraba adugu mapham amani ngasi maksu Manipur gi siraba aikhoi gi lamdam masibu makhoina oiragani haiduna mapandagi changchalakpa kuki singna haukiba May 2023 May dagi Meitei singi yum mai thadoktana hatna tuptana tanthorpati lanjengna no hojifau leiribase masigi maraksida hena chauna tawgadaba aikhoigi akal thawsing ningsanggadaba numit asida aikhoina kanagisu mateng lawdana aikhoina leijaba khara khak katnaba sem saba masida leingaki maikaidagi miyeng changbirakadra hadna khanjaba sing karigumba makhangi miyeng amata changbirakadna ngasi phau leiri hojiksu aikhoi mapham asi sem chanana bakan honajari
mamang da yam kutna pukri una leramba mapham asi mapham asida aikogi inausing ama haiba tare muslim orbasu maitei panganni haidana aikogi ningon macha ne adana aikoina khanaba hainaba adugumba matlib ko wangang amana lebak leikai sigi thabak thorom khara da sem saba horkpada mapham asi mahangna thonbiram mani ngasi mak tholiba sisu aikoina kana gum singda mateng khara pibiyo khara lebak khara thabiramo khara semgat sagat pibada mateng khara pangbiramo haijabadagi mapham asi ngasi maksu gari ani laktana sembi sambiramba JCB laktana lebak si temthok piramba adugum mapham maduni huji aikoina lepchari ba mapham ase masi manipur lenga ki mapham da haijening badi mapham asi semgat piyo sagat piyo haibasi aikoi khaki iranai oige haibanatte pokpham dagi sibham dagi Aroiba Mathou-Mangam pangthokkhi na hena lui haiba wakhalon si irai leibidabadona tauba Ashigumba wakhalon si khitang miyang changhaningi sibham masidi sire landa sirure pokpham du su aibu pokpire mai pana pokpiraga su aina lanpham da chalaga siruraga su aina atai mapalam da natragana atop pithribi mapham khara chalaga siruraba su aigi iram damsita halaga aigi Paona lamdam khoirin lingsang tapham mapham masida aigi Aroiba Mathou-Mangam pangthokpaduni miyam punamongna pamnariba adu ngasi Ibudhou Paona Brajabashi gi pokpham na mapham amada oirasu Aroiba magi yahip tankhiba mapham na khongjomdo oirabasu aikhoina ngasi lepchari mapham ase magi asengba Mathou-Mangam Aroiba Mathou-Mangam pangthokhiba mapham aduni miyam meng changbiu lengang miyang changbiu mateng pangbiu masi semgat sagatpada daita lawbiu kanagumba singna senggot sage sagat sage haidna mayam lai adubu masagi karigumba mingsat phangnana ba aduga aikhoina tawbani ne haina bagumba aikhoina paisalaga tawbani haibagumba adomda loinak lakpoina tawi madui wakhanno thadokpiyo masigi damak ngak senana ba Paona Brajabashi Mongpham Protection and Celebration Committee haidna ama lejai masida yaubiraga member oibiu aduga achobu thaudang lobiu pham achobu paibiu aikoi tung inajage haibo wafam si thamjabug loinana khwai miyamda ngasigi asigumna mathang pangthorpa matam thouramda April 26 sahi kudingi pangthoi aduda pangthokpa thouram sing aduda leptana pangthok chabadda miyamna su saruk yabiu haibo wafam bi thamjabug loinana miyam manipur gi lairiba miyam punamakpu khubak jangjau tara lona